Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala al-Mustafa Nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Amma ba'du, fassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mabang sami terus tanu ang katua ditanukan diskasa sa kataru Allah sa suratul Hadid. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Inna dhalika 'ala Allah yasir. Likay la ta'asaw 'ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Ganan mabang sami mga urip no Allah kaya po nantan. Ya kay sabutan no Allah Arabul Alamin. Sa katano na sa tano makatit na papay ko ukuran no Allah. Yang auto ukuran no Allah na benar. Aad na mapenggal bakaw. O kabaya ka ambaloy ka ulama na pangadika. O kabaya ka baloy ka tao ko naraka nambara dusa ka. O kabaya ka mabaloy ka tao ko surga nambara simba ka ko Allah. Adna mapenggal bakaw. Adam mana ukuran Allah ini tegal ka Allah. Bialoy ka Allah amama nada ka par ka baka baloy babay. Bialoy ka Allah Maranaw Irano nada ka par ka baka baloy Arab. Daka par kau bakambaloy India, Pakistan. Mana niya na ini tegal kau tu Allah. Ada mana mga ukuran kau Allah, asikritor kau Allah. Ayak giangan na ukuran Allah na ayak kater Rasul sallallahu alaihi wasallam na aqdarullahi sirrullahi ala khalqihi. Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mana ya sa mga ukuran kau Allah na sikreto niyan rakaana. Si sikreto rakaana no Allah di nga katawan. Ay kap keto ko nga ko ukuran ka na may kumiyang gulaw la. Naibosangan ka ori no Allah na katyo papay ko ukuran. Adna pa umar ka ukuran na mamis. Na ayasangan ka na kapanalamat ko Allah. Adma na pa umar ka pakisugat ka ukuran na mapait. Na ayasangan ka na kasabar. Sabar na kaut. Nauriano to mga bangsa na ini masad sa ukuran. Na kenapa kasi alimbuti wallah. Yang to kabasa tanwa sabab sa katawan ng Allah sa pengelbak na ka agwan to na idumada itra ka. Na ini surat. Kenapa ini surat ka magyug ka sa di na mapengelbak ka. Katinugo to mga Jabriya. Mana niya na mapapasad so pakai pengelbukar ka wala apya di ka magyug na mapengelbuk ka. Kenapa gitu? Mana niya na sabab ko lambas so ilmu wala so katawi wala ko anto na dumada itra ka anto na mapiar ka anto na pengelbukan ka na ini suratu Allah. Inna dhalika ala Allah yasir miya qalbul budana si iku Allah kini surat no. So kini surat no wala nakabaya wala. Api anto na pengelbukan ka saya. Si kolya ulupa na o di buka baya wallah. O di buka ayo ni wallah. Jana ni maana nga to masya Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Mana niya na suka baya wallah na kaulaw la. Api anta emarno. Upama kung bugi ka wallah sa kadato, bugi ka wallah sa posisyon, bugi ka wallah sa watan, api anta imalangon na ukabaya wallah na mapungulaw la. Nasop man so di ka baya wala na apya timo-timo so langwa mga manusia, langwa mga jin, miyaw na miyaw rin na timo-timo sirang ka ada na niran so di ka baya wala o ba maada na di ka edi. Na yaman na niyan mga bangsa mi nagyang epeng elaitan wa
pagpangaaden, pagpangiba guna kabayaan anu Allah. Na duman nakabaya Allah ab kebabayaan yan. Yan ang tigira na iradatun syar'iyah. Kebabayaan Allah ngaya mga simba, mga sambayang, mga puasa, na kabaya yan ab kebabayaan yan pa. Na duman na kabaya Allah, nakanaban yan kebabayaan. Lagi na ngaya kapungad na mga problema, mga sakit, mga dusa, so iblis. Nauman diyan ng kabaya Allah, na di maadin. Di maadin. Kada akaw lawlako, kada tu Allah aban yan di kabaya. Na kada tu Allah so langit agusulo pagusupagul tanya. Na ino pan manggulaw la, ang ato miyaw la kakabaya Allah. Ino pan tepon, ino pan palinog, ino pan makaw masok COVID, kabaya Allah. Nakagya kabaya Allah na, kanaba niyang kabaya. Ngayon nakagya pa kabinasa. Okay, na kabaya anu Allah, ayap kabaya anu Allah na so resulta o kinipentagan na kao. So kinipentagan na kasi sa mga tuwa COVID, na so kaya sabar ka, na so kaya pakasabar ka, nagitip kabaya anu Allah. So kinipentagan na kasi sa nga to alinog, sa nga to ataypon, na so kaya sabar ka, so kaya pangninga ko Allah, kaya tubat ka ko Allah, kaya tupapay nga ko Allah, kaya panarig ka ko Allah, nagitip ko ba ano Allah. So kinipentagan na kasi sa nga to dusa, na so kaya pananggilaing kaon, so dusa na kanabap ko ba Allah. Okay, na so kinipentagan na kaon, na so kaya pananggilaing nga sa nga to dusa, nagitip ko ba ano Allah. Yan ang mga bangsa mga oripano Allah. Likay la ta'asaw ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Emana niya nagyan ni pagusenta no amay ko patundugo na o to katiru Allah likay la ta'asaw ala ma fatak. Nagyan ngay anda ba din na ukuran mga bangsa amin na lambas o katawirun Allah ini suratu Allah kabaya Allah inadnu Allah. Nagyan ni pangkat pembetuan mga ulama sa maratibul qadri wal qada. Na yasangan tano mga bangsa amin na perkara ni tano ko Allah, tepapay tano ko Allah, mang ni tano ko Allah. Di tano ka tano anto na ukuran tano si ko Allah. Apiaso Nabi tano sallallahu alaihi wasallam na din nga tano anto na ukuran yan. Sabo sa penutul nunu Allah Rabbul Alamin na sabab mamusas ka na di nga katanon to na ukuran ka na ekap keto ko yung na surya no kaya ulaulan yan na iman to na esangan ka nakapang ni ko Allah katepapay ko Allah balasan tanong Allah sa madaklama piya salam na miskanu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.